Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр. Пакамахъ фад къарагъайдини, фад мехъерар авурди садрани пашман яз амукьдач лугьузва. Къе чи съёмочный группани фад къарагънава. Ингье исятда алай вахтунда 3 лагьай ноябрдин пакаман сятдин 6-дан зуралай са тӀимил алатнава. Гьеле югъ малум хьанвач, чи и фад кӀвалах башламишунин мана-метлебни ам я хьи, райондин администрациядин жезвай совещанийрал, гьадан кьилди къачуртӀа, райондин кьил Нариман Абдулмуталибова чаз гузвай и тапшуругърик сад, кьилинбурукай сад я, и районда жезвай михьивилер, чиркинарзавай дуьшуьшар, гьабур халкьдин вилик къарагъарун, гьабур къалурун, гьабур арадай акъудун патал вири жуьредин серенжемар кьабулун патал. ГьакӀ хьайила къе чи съёмочный группади башламишна вичин кӀвалах и ЦӀийи хуьруьн посёлокдин кьилин куьчедилай, Мира куьчедилай, ина хъсан инсанар патал къулайвилер тешкилнава, хъсан сквер, тротуар хьанва. Гьана гьикӀ михьивилер тваз башламишзаватӀа, чна гьадакай башламишда чи кӀвалах къени. Буюр. Салам алейкум. Пакам хийирар. Халкьдиз чна гзаф зегьмет чӀугвазва, но абуруз къадир авач. Акьван лугьузва семечкаяр, нимир, аллеяда тӀуьнатӀани пакетриз вегь лугьузва. Но абуру лугьузва, куь обязанность я лагьана, гьахьтин жавабарни гуз. Чан халкьар, ахьтин амалар ийимир. Са вуй авайди яни? За гьамишанда пакамахъ экв жедалди атана, михьна, михьна куьтягьна, вири кӀвалахар авуна хквезва. Са сятни жезвач гьанрал гадарни, пакетарни, чпин кӀвалерай гъайи мусорарни жезва гьанра. Минетзава за квез, ахьтин амалар ийимир. Чи хуьр я, чи ватан я, чувай чка я, сарда са касди вичин михьивал авун кӀан жеда. Пакетар, абур вири урнаяр авайди я. Семечкаяр тӀуьр пакет хьуй, ихьтин саше хьуй, вегь урнадиз. Михьивал пис яни чаз, чи халкьдиз? Патай атайдазни са приятно жеда, вот, икьван хъсан михьи ийизва лагьана, виридаз михьивал женнетдай атай шей я. Чаз куь, Раижат вах, кьуьд гадади аквазва экуьнахъ фад, виридалай вилик къарагъзавайди я. За чиз инал чна чи передача башламишдай лагьанвайди я, экуьнахъ фад къарагъайди ва фад мехъерар авурди пашман жедач лагьана. Куьне инсанар шадарун патал, михьивал хьун патал, къулайвал хьун патал зегьмет чӀугвазва. Ана маса районриз физ чун гьикьван михьиз ава гьана гьа чкаяр. ГьакӀ я, чаз чи хуьрни михьиз хьана кӀанзава, чувай чка я хьи. И амукьаяр, зил-зибилар акъудзава, гьар юкъуз яни инсанри? Акъуд гьикӀ кӀанзава? Я киш югъ, я базар югъ авач, я ислен югъ авач, я сувар югъ авач, сувар югъ авач. Гьамишанда акъудиз, гадариз, кицӀер кукӀвариз, анрал алай верчер хьуй, анал алай кацер хьуй, кицӀер хьуй тухуз, мусор чистый, хуьр барбатӀ ийизва. Минетзава квез, салас акъузна акъудун мусор, гадарзавай я, жуьмя юкъуз акъуда сятда 7-далай кьулухъ. А калери 7-далди атана барбатӀ ийизва, кицӀерини, калерини чисто барбатӀ ийизва чкаяр. Квевай за минетзава, маса зун хьиз мад ава инсанар. Но гьабур вирида михьивал хуьзва. Но и ЦӀийи хуьре сакӀани гъавурда акьазвач инсанар, чпин рикӀел акьалтай юкъуз акъудна мусор эцигзава. Минетзава квез, ийимир гьакӀ, салас акъуз ам я, акъуда, жуьмя юкъуз акъуда, базар юкъуз акъуда. Гьикьван михьи авуртӀани, са касди михьна михьи жедай туш, вирида зегьмет чӀугуна кӀанда. Куь рушар атанач хьи, аватӀа-патанбур. Гьа иниз къвезва, авазва дишегьлияр къвезва, аялар галаз къвезва, ацукьна гъанвай качелийра аялар галаз, аяларни къугъурзава чпин виликни семечкияр нез. Ма за гьар пакамахъ экуьнахъ къвез шуткӀизвайди чка. Гьа шуткӀизвай формада гьа зун алаз-алазни гьа йифиз атайла гьабур чпин кӀвалахиз чи сарнишин тийиз. Гьадалай гъейри са ихьтин подросток гадаяр ава. Гъанвай качелияр, аялар ацукьзавай чкара къугъваз, ина аниз, ана иниз. Эхир мад лугьуз жезвач, давир жезвач, ваз кьулухъай са гаф лугьур хъийизва, жувазни къуьн хъийизва, гьакӀ жезвач. Вуч лугьуда мад гила, виридаз за иниз атайбуруз лугьузва, за михьивал куь паталди ийизва, аялар паталди ийизва. Куьнени са тӀимил кьван михьиз хвейитӀа, михьиз жеда. ТахьайтӀа сабур кьацӀуриз, сабур михьиз хьайитӀа, ина михьивал жедач. Куь чан сагъ хьуй, куь рикӀиз регьят хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, ингье къе чун фад къарагъна чна гьазурнавай репортаждин нетижаяр кьадай вахт хьанва. Исятда зи суьгьбетчи Кьасумхуьруьн сельсовет муниципальный образованидин кьилин заместитель Мамедьяров Фазил Алимирзоевич. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Исятдани, исятда иридни хьанвач, гуьзлата ихьтин, сифте яз чна ихьтин фад къарагъна, ихьтин кӀвалахдал машгъул хьанва. Чаз акуна санлай чи благоустройстводин, лугьуз, ма аваданламишунин кӀвалахар кьиле тухузвай къуллугъдин работникри гьикӀ зегьмет чӀугвазватӀа, гьикьван фад къарагъна, гьикьван чӀехи чкаяр къайдадиз гъизва. Санлай чи дуланажагъ хъсан хьун патал зегьмет чӀугвазва. Куь кӀвалахдикай куьрелди кӀвалах хъия, гьабур гьикӀ кӀвалахзава, шумуд кас ава и райцентрдал, ЦӀийи хуьре? Рагьмет стха, и михьивилерин кӀвалахар, благоустройстводин кӀвалахар чи чкадин, поселениедин хиве авай кӀвалахрикай сад я. Чаз при сельской администрации авазва идара МБУ благоустройства села Касумкент лугьуда. И квез акур уборщицаяр, ибур гьанин работникар я. Абур авазва чаз муьжуьд работник, непосредственно майданни ЦӀийи хуьруьн аллея михьзавайбур. Абурузни чпин нормативар авайди я, михьдайла гьаман лугьун за квез. Гьар са уборщицадин норма язва 1200 квадратный метр. Гьамани авазва, хуьр лап еке я, хьана хьуй гзаф хъсан ябур, но чна чи такьатриз килигна къенин юкъуз муьжуьд кас авазва. Гьабуруни са кьил абурун Алид хуьрелай, а кьилни Обелискдин, яни а муьжуьд кас ма, а вири са чкадилай туш. Алид хуьрелай майдандал къвезва гила 1,5-2 километра кӀвачи-кӀвачи, экуьнахъ 6 зураз хьиз. Ни экъечӀ 6 зураз экъечӀайла, абур цӀийиз-цӀийиз уже атана чпин чкайрал. А чи работникри чпи гьавадиз килиг тавуна, ам гар ава, ам марф къвазва лугьун тавуна, намуслудаказ чпин хиве авай абур везифаяр кьилиз акъудзава. И кӀвалахдиз гзаф вадеда гьа михь ийизватӀани, чаз акурвал ма, куь свидетеляр я. Са 2 сятдилай, 3 сятдилай или нисинлай кьулухъ гьа чаз экуьнахъ гьабуру михьиз, лацуз ганвай тротуарар, и чпин хиве авай чкаяр, абурун ухшар дегиш жезва. Вучиз лагьайтӀа чун хейлин дегиш, хейлин дегиш жезва, халкь къарагъзава, ахварай аватзава, къвезва, башламишзава столбар кӀанириз мусорар эцигиз, чпин жагъунри кӀанира эцигиз. И гзафбуру кухняда акъудзавай ихьтин чпин хуьрекрин амукьаяр, гьабур акъудзава, гьабурал алтӀуш жезва кацер, кицӀер, чукӀуриз башламишзава. И кардин тегьерда абур са жуьредин ам ийизва, чи кӀвалахдиз кьецӀ гузва. Им лагьай гаф я, чи работникри ийизвай зегьметдиз гьуьрмет ийизвач чи халкьди, и в итоге чпи чпиз гьуьрметзавач. Атай мугьмандиз гьикӀ аквадай тир, чи бубайри гьикӀ лугьудай, акурла варара, гьаятда килигна, иесидиз къимет гузвай тир. Гьа абур дегишвал авач кьван, а къайдаяр генани амукьна кӀанзава лугьудайла чна гьакӀ лугьузва. Но гзаф инсанри гьа крариз акси кӀвалахар ийизва. Гъавурда аваз, авачиз. Ну, тӀалабни чна абурунни куь куьмекдалди, гьам телевидениеда рахана шумудра, круглый столар авуна. Са и темада авай, гьам маса чилер кьунрикай, экверикай, муькуьбурукай ма. Ну, гьикӀ ятӀа, и уьмуьр, дуланажагъ четинди я лугьузватӀани, писзавай туш. Зини ви аял вадерла, исятда вирида руфун тухни я, багьа телефонар гва, машинар гва. Ну, гьар са чкадиз кӀан хьанмазди экъечӀна физ жезва, хъсан алукӀзава. Ну, и крар хъсан жезва, и крарихъ ахпа отрицательный патарни гзаф жезва. Авазва чаз адаз, чи хуьруьн поселениедин кьил Далгат Бабаева кьунва кьве кас инсанар, абуру физва чи территорияра, къекъвезва магазинрихъ галаз, маса объектрихъ галаз, разных форм собственности лугьуда ма, гьабурухъ галаз благоустройство прилегающих территорий лугьуз договорар кутӀунзава, гузва предупрежденияр, подключатьзава участковыяр. Ну, чи хуьруьн территория, за икӀ лугьун ма, им чна ийизвай кӀвалах я, гзаф еке я. Если вовлекать авуна хьуй инсанар, чи къуватар кьуд-вад сеферда артухарна кӀан жез, и вири чна авуна хьуй ма. Ну, параллельно ихьтин заинтересованный идараяр авай шей я. Гьам чна подключаться Сулейман-Стальский ДЭП-32. Адан са шумуд цӀудрал километраяр гьар патахъди гьабуру михьна кӀанзава. Ну, гьабурун рекьерни, гьабуру михьайдалай кьулухъ машинра агатна мад чна кьацӀур хъийизва. Ахпа авазвани архитектурадинбур, Роспотребнадзординбур, прокуратурадинбур, ну, гьардаз вичин хиве участковый уполномоченныйяр полициядин, гьабур подключаться чна. Ну, гьакӀ ятӀани, гзаф четиндаказ хуьз жезва къайдаяр, ни михьиз хьайила, хъсан юкьван я, чукьузна чкаяр пис туш кьван. Гьа и территориядилай за мад лугьун ман, инал ине гьикьван гуьрчег абур ава, аялар фадай площадкаяр, ма детский площадкаяр авунвай са шумуд. Гьа ибурни гьар варз зуралай кьве вацра ни и пад квач яда, и гурарин. Ина шурупӀар акъудда, гайкаяр акъудда. И фанер кьатӀар квай вуч за чидач, фанер кьатӀар чуьнуьхда. Постоянно, постоянно, как будто ихьтин осознанно душманвал ийизвай, душманвал ийизвай, целенаправленно гьахьтин крар ийизва. Ну, тӀалабун я чи халкьдивай, тумун гьа кӀвалахар, къимет гун ийизвай хъсанвилериз. Райондин администрациядини килигна вичин бюджетдин такьатриз, ина воркаут площадкаяр, стадионар, мини-полеяр. Ну, гзаф кӀвалахар ийизва. Район вилик фин патал. Гуьрчег район я, хъсан район я, кӀанзамайди чаз, гьа и чи кӀвалахар вилик тухузвай инсанри кьулухъ акъвазна, гянал акъвазна, къвалав акъвазна, гьабурухъ тухузвай задачадик экечӀна сад хьиз вилик тухун гьа и чи фикирар. Гьа кар тӀалабун я, маса авач. А так на совесть кӀвалахзава чи работникри.